Orchikoro rutandikire n'abakachiko akarukwebembera bankeje barukumurcha ba member ebi bank ebaze kora umwaka 2021 2022 banye kubashobora nebyo ebi bank egenderere kora abo umwaka 2023 2024 Savings, we are now at 2 billion 730 million 372,749, which increased from 2 billion 55 million 97 to 95. Onjire kandi mwakoraje garajara billion emwe na miliyoni 502 apeji 14 agutwa bitkoze umwaka gwahwire kandi atumukoze billion emwe na miliyoni rukagana na mwenda n'imitwara 37 kashanju na rukaga 9 enshunga y'aba member abari kwiguza account on bank n'abanymakire babirugaho nibagira ngo nibabacwenteje membership ejo kwe yonjire numuza kushanga numushanga kunka harimo enamba nyinji nayo ine dormant accounts omuntu naija igura account ubundi kwara yana ndarona tine byone ebisanirizo babura kujimuhereza hata account ekumbere yahe dormant, and of course at the end of the day nshinga kachitahumusha ho yitu kandi itorone nyinge zitukuriye neza agriculture loan konka bakugera ngo insurance ejo ebishikiriza bitu no muyagana n'umushana konka bakugera ngo insurance ejo waterwa mushana ninga haza hekikirizi ahiwano ihasente tubakuhereza insurance hatito nituje tujugobera munka tuna turuba members murubaka mabeitu mukatwasa umuntu jebembere nutabugendera aha policies and procedures ahamgendererwaho za sako kugira ngo tubase kukurakurana omjenyi mukuru arugire o ministry erukora nshonga zibibushubuza amakoro na mnonga ombya sako ogwasimere Nyakayojo sako abo kuguma ne koratera ebyo ebirukuragirwa ministry no kwateraho omuntu waburijo okonja kutunguka. I should say we are generally happy with your compliance. You have done a good job. Not many are compliant. You find the many cooperatives, they do not submit returns. Nabwanyuma habiroga bebirabo na mnonga abakachiko abo abakozireje omuringo konja kubasibura batori nakachiko akasya ayikataratambi Silver asinjire obwa vetting committee chairperson. Nyakayojo people sako ni sako ertungwire omuntu waburijo aspid yekijunjirizi age inamatajana kandi agangabarwamo ba member abarengera omuruka shanju runana gashakwa Christopher ahimbisiwe.